Cortamos pan de hamburguesa y lo tostamos. Ponemos la hamburguesa a la parrilla. Aquí tendremos la carne hecha, le ponemos una rodajita de mozzarella. Echamos un chorrito de vinagre que no le dará sabor a la hamburguesa, sino le potenciará. Y tapamos. Dejamos un minuto. Mientras le echamos a nuestro pan la salsa de tomate seco que puedes ver en el vídeo anterior. Y a la otra cara le echamos nuestro pesto que también puedes ver en el vídeo anterior. Y echamos por aquí. Aquí tendremos ya nuestra hamburguesa con el queso fundido. Un poquito de pesto. Le ponemos unos canónigos. Y tapamos. Y aquí tendremos nuestra hamburguesa de pesto y tomate seco. Riquísimo.